Bonsoir, mesdames et messieurs. Je suis très contente de vous retrouver ce soir pour un petit récital virtuel vu les circonstances de la COVID-19 à l'occasion de cette nuit de la lecture. Je vais vous lire quelques poèmes de mon livre intitulé De sang et d'espoir, édité par les éditions Walleda. Je vais commencer par un premier poème intitulé Transplanté. Je suis une transplantée. J'ai poussé et mûri sur la terre d'autrui. Mes racines sont intactes, mais mes fleurs ont changé. Elles ont pris la couleur d'un nouvel arc-en-ciel. J'ai faim de tous les maux de l'humain écrasé. Je suis la sentinelle seule qui garde la paix. Et dans ma solitude, je suis une rescapée. Le deuxième poème s'appelle Un autre jour. Un autre jour se lève. J'entends le murmure du bonheur qui va et qui vient sans répit. Je vois la lumière écarlate de l'amour qui danse par dit. Je chuchote au vent en avançant péniblement. Que j'écarte la haine qui sévit dans les cœurs. Et danse, danse en tournant. Et je chante, chante cette chanson de la mère caressant l'enfant que nous avons oublié. Les pas du ciel psalmodient et les laisse de marbre. À quoi rêvez-vous la nuit? À quoi rêvez-vous le jour? Mais rêvez-vous seulement, les têtes qui s'entrechoquent et les cœurs qui s'éloignent. Si l'univers est vaste, pourquoi suis-je enfermé? En attendant, je t'écris le poème. Afrique. Pour te dire, il me faut peser les mots comme une poignée de riz pour taire ta famine. Terre de pèlerinage, de tous les errants, nous te quittons. La vieille Europe t'expulse, te révulse à travers tes enfants, réfugiés de toutes parts dans un coin de son brouillard. Ils quittent ton soleil pour venir végéter, monnayer leur sueur. Monnayer leur sueur en noir des dortoirs contre un semblant de civilisation. Afrique, matrice de l'humanité, tu as tant enfanté que ta terre aride ne peut plus assurer à ses enfants leur satiété. Afrique, il est dur de te fuir quand on porte ta couleur, sinon, dans nos manières, on porte ta misère et les serre nos labeurs. Reconnaissable le matin dans les transports en commun, ils vont dormir. Quand les forces vives de la nation s'en vont travailler, ils servent leur vigueur au soleil couchant, car ta lumière, ils l'ont quittée, les sans-papiers, tronqué leur identité. L'Afrique sommeille encore parturiente, avec les nations à son chevet. Ses hémorragies se multiplient, atteignent tous les continents. L'un panse ses blessures, l'autre dissèque et diagnostique. Leurs aides te parviennent comme des coups d'épée dans l'eau. Tes démons sont multiples. Pour Paris. Les déflagrations meurtrières, je connais. Les cris stridents qui t'habitent, je connais. Les mères qui meuglent, je connais. La peur d'après la peur, je connais. Le mal qui émerge de l'humain, je connais.
Ma tête se cogne à la raison, et le remède, je ne le connais pas. Contre l'oubli je suis. Je résisterai même en chuchotant. Les morts, eux, crient en moi. Je suis le guet et la mémoire qui s'en va en mendiant la joie. Te taire, mon âme, serait les tuer une seconde fois. Le cortège s'agrandit. Un jour, il ne fera qu'une seule voix. De ce sang humain si sacré, celui qui une goutte versera, l'humanité entière tuera. Racine. Je me suis exercée à l'art de la rime, mais ce que je souhaite, c'est la rime des idées. Je viens d'une vieille race qui a su rester noble. Malgré l'écrasement, elle a pu se soulever. Quand mes ancêtres cueillent les fruits de leurs semences, la flûte reconnaît-elle l'ascendance du roseau? S'ils avaient su se battre, je serais restée eux, mais ils ont fait retraite et m'ont laissé moi-même. Coupez ces liens sordides et portez votre vie, car nul ne se souvient avoir eu le trépas. Alep. Le pain d'Alep brûle et ses cendres se meuvent. Son nuage de fumée signale de loin sa peine, et les cris des enfants se perdent dans le chaos. Naître au mauvais endroit, naître au mauvais moment, circonstance obligeante pour ces cœurs de fruits, mélange humain, caractère inhumain sur les routes de Damas. Courage de mourir. Elle a eu le courage de mourir, les cheveux traversés de soleil. Elle s'ignore brave de désobéir, l'inconnu ayant ordonné pour l'éternel. Quand l'être se déguise pour survivre, l'âme broyée, sans pareil, négocier la mise, se travestir, assurer son réveil, abandonner sur la place à vomir, la peur apprivoisée dans ses entrailles, renégocier sa vie auprès des êtres morts, jusqu'à reporter sa respiration. Je vivrai plus tard, je respirerai après. Je n'ai pas le temps de voir ni de croire au destin. Je voudrais choisir la lame du couteau ou la fin par coup de feu. Mais qui décide enfin que je vais marcher demain? La poudre, elle, m'a appris à tuer pour durer. Je n'ai pas commencé. Je n'ai pas commencé. Je voulais cueillir les fleurs, et puis le champ a été dévasté par l'acier. Le champ, lui, s'est tu. Ainsi, on a été envahi par la haine de ceux qui croient que pour vivre, il faut mourir, les cheveux traversés de soleil. Merci.